Bismillahirrahmanirrahim. Yaratgan Allah'ına çeksin maqtov şükürler olsun. Bugün Al-İmran suresinin 59. ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. İnne mesele İsa indallahi kemeseli Adem. İsa aleyhisselam bilen Adem aleyhisselam okşaşlığı var. Bilesingler mi ne? Okşaşlığı atasız bu dünyaya bu yaşağa atasız kelgendikte. Allah Teala aytadi çındığında İsa'nın misali Allah'ın aslında Adem aleyhisselamın misali siyahtı deydi. Ekoten atasız keldi. Emin bundan alına turgan nerse ne? Qarаңызчы, içinde qancha nersenin mucizani qamtib olgan. Inna bitta tamga 1 2 3 4 5 6 7. 7 so'zdan turadi ekan? Ova. Endi qarangizlar. Mudaf ilayhi kannahu kalima wahida. Mudaf ilayhi bir ma'ni. Berib atgan sebepim mana. Masala 3 tamga. Aysada 4 tamga. Turadi. Ekon qo'shsa qancha? 7. 3 ga 4 qo'shsa qancha? 7. Ne gumon so'raysiz. Indalloh. Ayında 3 tamga. Allah sözünde 4 tamga var. Ekon qo'shsa qancha? 3 ga 4 qo'shsa 9 mu? Allohu akbar. Aytdi 7 deb ko'rsatib turasiz. Ya, taqsir. Kemasali Adam qancha? 4 tamga, 3 tamga. Qancha? 7. Ha, maşallah. Hatiyam. Yozib qo'yganda da surdan bermangizlar. Keyin chiqarish kerak. Ma'qul bu? Ikki odam ilmga jetpay tekeber, ana uyalshaq bo'lgan. Uyalmangizlar. Boshqa yerda, boshqa narsada uyalmangizlar. Bular so'zlari da 7 chiqdi. Yani Allah Subhanahu wa Taala insanda "Valaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin." Allah'ın çopodan insanda çında biz insandı. Allah'ın çoposundan Allah'dan yarattık deydi. Yani adamın jaraluğu tabakaları, katları, basqıçları jeti ekan. Birinchi qara men tin dedi. Turab, tin. Andan keyin nutfa, tamchi bo'ladi. Andan keyin alaqa, uyugan qon bo'ladi. Andan keyin mudg'a, bir üzüm et bo'ladi. 6 oyat bor. İsa kelgan, Adam kelgan. Bunun артында қалғаны 18-і 17-сі қаншасы қалса дағы бұның артында. Екеуінің тең есептеп келсең, Адам деген сөз қанша аятта бар екен десең, алдында келетін 7-ші ушул аят шығады. Айсаны іздейінші десеңіз, іздеп қарасаңыз 25-те шығады, 7-шісі қайсы екен десеңіз, инна мәселе Айса шығады. Бұл Айсадағы 7, Адамдағы 7. Субханалла. Бұл хикматты жашырып қойған Алла Таала. Бұл адамдың қолынан келбей тұрған нәрсе. Adam bunçалық нәрсені қамтып қыла албайды. Адамның ақылы жетпейді. Бұл замандар өтіп, жылдар өтіп, мына Алланың Құран муъжиза, içi толған тоқой муъжиза. Барған сайын бұл мындан кейін Құран түшпейді, китеп түшпейді, пайғамбар келбейді. Қияматқа чейінки нәрсенің барын қамтып алған Құран. Түсіндіңіздер ме? Мына енді ушул заманымызда келіп ушул нәрселерді шығарып, адамдар тәәжжүб болып отырады, таң қалып отырады. Қараңыздар, бұл адамның қолынан келбей тұрған нәрсе. Демек ки бұл Құран бір адам тарауынан жазылған нәрсе емес екен. Жаратқан Алланың астынан түшкен Құрандығына bir дағы bir дәлел болады екен. Иншалла.